Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye Seytakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar! 2020 senesi trenler Qırım köpürinden 14 million yolcu keçirecekler. Aqmescit qasabanıñ sakinleri Devlet Duma mebusına nasıl meselelernen muracaat ettiler? Krasnoperekopsk rayonında yaşağan eki aile evleriniñ anahtarlarını aldılar. Golos vokal şousınıñ çerik finalına Elimdar Seydosmanov keçti. Aqmescitte belli qırımtatar sportçılarını taqdirlediler. Kelecek yılı Qırım köpürinden 14 million adam keçe bilecek. Bu aqta Rusiye prezidenti Vladimir Putin Qırım köpüriniñ tantanalı açıluv tedbirinde tarif etti. Prezident maşinist kabinasında kezindi ve qurucılarnen qonuştı. Açıq mavı tüsteki tren yañı demiryol boyu uça. Maşinist kabinasında prezident Vladimir Putin qurucılarnen beraber Keriç boğazından keçe. Tren iç sarsılmayıp aydala. Значительно мягче идет, чем автомобильный. Здесь скорость расчетная до 120 километров в час. У нас Он попрямее здесь, он же пряменький. Да-да-да. А там все-таки с подъемом идет. С горбом, с таким. И Боль, весь, больше уклон. И весь этот путь, Владимир вся Крымская железная дорога, мы ее тоже привели в порядок. Там у железнодорожников специальные баллы. Вот 11 это просто идеальный путь. Вот здесь 17 баллов. Avropada eñ uzun ve eñ büyük köpür, 19 kilometrlik Qırım köpüri, insan emegi ve israrlığı, ola bilecek şeylerni ömürge keçire bilgeniniñ timsalidir. Skeptikler aytqanlarına köre, siyasetke, sanktsiyalarğa ve atta tabiatqa qarşı çıqıp, bütün Rusiyeden toplanğan 15 biñ qurucı bir memleketniñ eki yalısını bağladılar. Bu tezleştirilgen videoda körüne, Qırım köpüri olğan yer evel nasıl edi. Sinoptikler mında 10 biñ furtuna saatlerini sayladılar. Buña baqmadan, işler gece-kündüz alıp barıldı. Вы уже не первый раз катаетесь здесь. Не первый уже испытали на такую скорость, с которой сейчас едем, Владимир Владимирович. 120 можно ехать смело, пассажирским поездам, грузовым 80. Вот коллектив автостроителей. Грузовая, грузовой состав 80 километров. километров, да. Ну, это рекорд, наверное. Да. Сейчас мы двигаемся, похоже, со скоростью 90-100 километров где-то. Такое. Что можно сказать хорошего? Победили. Конечно. Спасибо. По, по сути, всем. это, это еще один мост. Keriçten Tamanğa yol 10 daqqadan biraz çoqça oldı. Trenden çıqqan soñ prezident sanağa köterile. Andan hayırlav sözlerini seslendire. Becerilgen iş içün teşekkürler bildire. Вы своей работой, своим талантом, настойчивостью и целеустремленностью показали, что Россия в состоянии делать такие мирового уровня инфраструктурные проекты. Ведь это самый большой мост не только в России, но по протяженности самый большой мост в Европе. И вы показали, что мы можем на основе своей собственной технологической базы осуществлять такие масштабные проекты. Это вселяет без всякого преувеличения практически в каждого из нас уверенность в том, что мы и другие подобного рода проекты можем и обязательно будем делать в будущем. Bu künü 4 yıllıq ağır işniñ neticeleri çıqarıla. Eñ faallerni hatıra medallerinen taqdirleyler. Olar arasında Nikita Ivanov «Стройгазмонтаж» adlı leyhanıñ reberi bar. Конечно, я очень рад этому. Это были сложных 4 года для всех. Ну и, конечно, эта медаль, это как вот веха поставленная в завершении. Мы мост построили, завершили, уходим отсюда и ждем теперь людей с хорошими впечатлениями от поездки по мосту на поезде. Soñra canlı efirde video bağ yardımınen yüzlerce adam Sankt-Peterburgtan yolcular trenini yolğa çıqqanlarını közeteler. Наш первый поезд готов отправиться в путь. Он состоит из 17 вагонов и на борту 530 пассажиров. В первые дни мы продавали три билета каждую минуту. И сегодня поезда также активно грузятся в обоих направлениях, как в направлении полуострова, так и в обратном. Mına bu soñki final noqta, tarihiy daqqalar. Qırımlı adı olğan Tavriya dep adlandırılğan tren Sankt-Peterburgtan çıqa. Beş yüzden ziyade yolcu Qırımğa dekabr 25 gecesi yetip kelecek. Tren Oy Quyu köyünden, Kefe ve Aqmescitten keçip Aqyarğa toqtalacaq. Anda onı çoq yıllar evelsi olğanı kibi qaraman şeerniñ gimninen qarşılacaqlar. Safiye Şukurova, Elmaz Ablâkimova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Soqaqlarnıñ pasportizatsiyası, üç fenerler yerleştirilüvi, duraq pavilyonı qurulması, suv keçirilüvi ve bala bağça qurucılığı. Böyle meseleler Aqmescit mikrorayonlarınıñ sakinlerinde toplandı. Olarnı bugün Devlet Duma mebusına Ruslan Balbekke ve yerli akimiyetniñ vekillerine seslendirdiler. Körüşüvniñ neticeleri aqqında Ayşe Şulakovanıñ levhası. Aqmescitteki qırımtatarlar toplu yaşağan mikrorayonınıñ sakinleri Devlet Duma mebusı Ruslan Balbekni ve şeer akimiyetiniñ vekillerini qarşılaylar. Net pasportizatsiya, znaçit, obslujivaniye ni dorogi, ni osveşçeniye ne nujno. Merhamet adlı TOS teşkilâtınıñ reisi Dilâra İbraimova mikrorayonınıñ meseleleri aqqında tarif ete. Mında 20 soqaq yerleşe, olardan aman-aman epsi asfaltsız ve ışıqsız. Prejde çem Мы сможем заасфальтировать улицу или сделать освещение, или проложить какие-то сети, самая первая задача, нужно сделать паспортизацию улиц. Tek bundan soñ yerli akimiyet soqaqlarnıñ abadanlaştırıluvına keçe bile. Er şey biri-biri artından, leyha tizilgen vaqıt, suv ve kanalizatsiya ağları da nazarda tutulacaq. Bu soqaqlarnı kelecek sene munitsipal mülkiyet reyestrine kirsetmege planlaştıralar. Думаю, что по планам это двадцатый год, плотно вопросом будем заниматься. В случае, если ну, бюджета будет недостаточно, доведем это все в двадцать первом году. Qırımtatarlar toplu yaşağan mikrorayon Marşala Jukova soqağı ve Bötke Saraylı Qıyat adlı aylanma yolu arasında yerleşe. Mında eki biñden ziyade adam yaşay, 30 yıldan berli mikrorayonda çoq mesele toplandı. Nikolayev trassası boyunca üç fener olmağanı daa bir meseledir. Bu yer qazaiy ve havflı sayıla. Piyadeler keçitinde araba aydavcıları er vaqıt toqtamaylar. Есть позитив, делается. Нашли дорогу, хозяина, значит, в ближайшее время будет и светофор, так сказать, двигаемся. Mikrorayonda cemaat naqliyatı durağını yerleştirmek, suvnen teminlev ve qanunsız svalka meselelerini çezmek, adsız soqaqlarğa ad qoymaq kerek. Bu meselelerni tezce çezmek içün Devlet milletlerara komitetini celp etmek qararı alındı. Чтобы они выступили координирующим органом. И вот то, что мы обозначим в протоколе и все подпишем, на площадке Госкомнации, чтобы пригласить все заинтересованные стороны. Вы, во-первых, будете в информационном поле, да, чтобы кто-то из вас был делегирован и по каждому вопросу принимал участие в решении его. Mikrorayonda bala bağçasınıñ qurucılığı ne içün toqtatıldı aceba? Böyle sual bugünki toplaşuvda da yañğıradı. 260 balalıq müessiseni eki yıl evelsi qurıp başladılar. Eki tış hızmetçi deñişti. Şimdi ise işler toqtatıldı. Bala müessiseniñ quruluvına tış hızmetçi 30 million rublelik avans elde etti. Lâkin işni tolu şekilde becermedi. Сейчас идет процесс расторжения. Юридический отдел у нас занимается расторжением контракта. Tek bundan soñ yañı tış hızmetçini belgileycekler. За результат отвечает заказчик. Подрядчик строит для заказчика. Müsbet haberler de bar, bala bağçası yanında mektep de qurulacaq. Вид ВРИ по документу можно, кадастровый номер, если надо, продиктую, образование и просвещение. Сформирован он буквально 22 конец августа сформирован, ну, возможно, регистрация тут 12 месяц буквально вот свежая прошла, это все есть, он на публичном... Прям рядом со школой. Прям рядом с садиком. Yerli sakinler olarnıñ eşitkenlerine quvanalar. Avale etti bir protokol tizmege конкретный, как дорожная карта degendayın, kim ne yapacaq и ne vaqıtta yapacaq. И kim oña, demek, rehberlik yapacaq. Memnunsıñızmı? Pek memnunım. Parlamentariy emin, böyle körüşüvler pek kerekli. Olar konstruktiv subet tizmege yardım ete. Я думаю, только таким образом можно достигать результаты, когда есть вот взаимодействие с людьми и слышишь каждую проблему индивидуально. Becerilgen işniñ neticelerine kelecek ayda qıymet kesilecek. Ayşe Şulakova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Qırım yolbaşçısınıñ fikirince, eñ nümüneviy olğan rayonğa Devlet milletlerara komitetiniñ reisi iş ziyaretinen yetip bardı. Albert Kangiyev Sarıbaş köyünde tamir etilgen camini ve tasil müessiselerini ziyaret etti. Bala bağçası ve Ahtem Tippa adına mektepte tasil qırımtatar tilinde berile. Tafsilâtlarnı Fatime Seydametova tarif etecek. Albert Kangiyevniñ iş ziyareti Küneşçik adlı bala bağçasınıñ baqıp çıqmasından başlandı. Müessise 2017 senesi Cumhuriy investitsion programması boyunca tamir etilgen edi. Balalar er vaqıt musafirlerge quvanalar, olarnı oyun ve yırlarnen qarşılaylar. Bugün bayram, yañı yıl, keliñ dostlar, oynayıq, Ayaz dedeñiz baş şişini selâmlaşıp alayıq. Adile Kurteyupova bala bağçasına büyük quvançnen qatnay, hususan, kapital şeklinde tamir etilgen soñ. Üç yıl evelsi bu bina viranege oşay edi. Do 2017 года функционировало одно крыло. Было очень холодно, у нас окна рассыпались, все находилось в аварийном состоянии, двери входные у нас были прибиты жестяной жестью, чтобы не продувало. Müessisede on üç adam çalışa, bu aşçılar, qaravullar ve terbiyeciler. Er saba olar 40 kenceni qarşılaylar. Qıntavlı bağçağa atta qomşu köylerden balalarnı ketireler. До 2016 года у нас функционировала одна группа, сейчас две группы. Занятия у нас проводятся на крымско-татарском языке. Sarıbaş köyüniñ talebeleri de qırımtatar tilinde tasil alalar. Öz qapularını tasil müessisesi 91 sene açqan edi. Bugün mında 90-ğa yaqın talebe oquy. Em ocalar, em talebeler çeşit konkurslarda faal iştirak eteler. На днях прошел конкурс «Районный учитель года», где наша учительница Темиш Левиза Решатовна получила первое место. Сейчас она готовится к республиканскому этапу. Также у нас детки 6 декабря написали пробное итоговое сочинение, где 11 класс из 7 учеников получили 5 пятерок и 2 четверки, без единой троечки. Альберт Kangiyev qırımtatar tili ocalarınen de qonuştı. Olar ana tili derslikleri pek mürekkep tilnen yazılğanı ve hatalar olğanı aqta şikâyet eteler. Мы читали текст, например, если здесь были главные герои Мамут и Айше, да, образно, там уже в конце этого рассказа Мамут превратился в Османа. Предложил э, вашей коллеге, чтобы они собрались каким-то коллективом педагогов, выработали концепцию, что бы вы хотели увидеть, и подали соответствующее обращение в Министерство образования. Если такое обращение копия будет в Государственный комитет, то мы со своей стороны продублируем и посмотрим, чтобы это было реализовано в какой-то степени, в какой-то мере. Bu ise unikal minareli Sarıbaş camisi. O binanıñ damında merkeziy yerde yerleştirilgen. Красивая мечеть, очень большая мечеть. Э, Минарет оригинальный, который находится на кромке э, свода крыши этого здания. Э, Может быть, в этих условиях это лучшее решение, которое можно было бы придумать. Хотя мы знаем, что в нашем традиционном понимании минарет должен стоять рядом с мечетью. Но то, что они создали это своими руками, то, что они относятся к, как к своему родному, это дорогого стоит. Bundan da ğayrı Devlet milletlerara komitetiniñ yolbaşçısı cemaat vekillerinen körüşti ve grajdanlarnıñ çıqış qabulını keçirdi. Qabulda seslendirilgen meseleler soqaqlar yarıqlanuvınen, yollar qurucılığı ve rayonğa gaz keçirilüvinen bağlı. Ayşe Şulakova, Fatime Sidametova, Rafael Vahidov, Millet içün. Krasnoperekopsk rayonında eki qoranta şahsiy meskenniñ saibi oldı. Evlerni olarğa Qırımnıñ reabilitatsiya olunğan grajdanları içün adlı devlet programması boyunca ayırıldılar. Üç yıl devamında bu rayonda 15 aileniñ öz köşesi peyda oldı. Anahtarlar berilüviniñ tantanalı tedbirinde bizim televizion taqımımız da oldı. Asanovlar qorantası içün tantanalı daqqalar. Evniñ anahtarlarını olarğa Devlet milletlerara komitetiniñ hadimi Lenur Sattarov bağışlay. Надеюсь, что это жилье будет лучшим подарком вам в новом году. Счастья вам, мира и добра. Спасибо. Хотя уже все вручили. Приглашайте. Çoq beklenilgen endi ise 90 metrlik şahsiy mesken. Bu aqta Mila Asanova Qırımğa köçkeninden berli arzu ete edi. O kirağa alınğan kvartiralarda 13 yıl yaşadı. Как только мы переехали, мы как семья многодетная встали на учет. Э, Мы очень рады и благодарны организаторам. Ну и надеемся, под Новый год уже переедем. Дом очень нравится, очень красивый, уютный. Meskenni Qırım Cumhuriyeti milletlerara muabbetlik territoriyası degen programma boyunca aldılar. 2016 senesinden Krasnoperekopsk rayonında umumen 60-qa yaqın adam mesken elde etti. Bu 15 qoranta. Qırmızı şeritli anahtarlarnı alğanlar arasında Suyunovlar qorantası da bar. Olarğa Krasnoperekopsk rayonınıñ Tuzla köyünde ev berildi. Yañı meskenge qonaqbaylar pek quvanalar. Endi kirağa alınğan taraşlı kvartirada sığınmaq kerek degil. Vısokiy dom, dva şestdesât potolki, pât dvadtsat dlina. Eto oçen prekrasno. Gaz, otopleniye, vsö prirodnoye. Nu, ya ne znayu, slov net. Vsem detyam vse dovolnı. Bu evler satın aluvına cumhuriy bücetten dört millionğa yaqın para ayırıldı. Jitelâm sela Voinka, semye Asanovıh, a takje semye Suyunovıh sela Poçetnogo bıli vruçenı klüçi ot polnotsennogo jilogo doma. Nadeyüs, eto budet dostoynıy novogodniy podarok, Şçastya im, mira i dobra. Devlet milletlerara komitetinde qayd etkenlerine köre, kelecek evni Krasnoperekopsk rayonınıñ İşün köyünde satın almağa planlaştıralar. Safiye Şukurova, Sevilâ Memetova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Aqmescit şeeriniñ 26 sanlı mektebinde yoq etilgen köylerniñ ve olarnı yaqılğan sakinleriniñ hatırasını añdılar. Tedbir facialı künniñ 75 yıllığına bağışlandı. Tamam o vaqıt, 1943 senesiniñ dekabr 21-nde faşistler yüzden ziyade köyni yaqtı. Teşebbüs adlı teşkilâtnıñ reisi Kamil Ametov tarihiy deliller ve araştırma işleriniñ neticeleri aqqında tarif etti. Sekizinci ve onuncı sınıflarnıñ talebeleri arbiy-vatanperver mevzusına bağışlanğan şiirlerni oqudılar. Bundan da ğayrı, tedbir musafirlerine Bunı unutmağa aqqımız yoq, Qırımda yaqılğan 127 köy adlı vesiqalı film kösterildi. Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek Marina mikrorayonınıñ sakini ile körüşti. Elzara Aliyeva evelleri oña yardım sorap muracaat etken edi. Şimdi onıñ meselesi çezildi. Tafsilâtlarnı mühbirimiz Ayşe Şulakova bile. Marina mikrorayonınıñ sakini Elzara Aliyeva musafirlerni qarşılay. Qadın quvançnen asfalt töşelgen azbarnı köstere. Krasota. Rasskazat? Nu, v printsipe, oçen vam blagodarnı. Cuma adlı soqağında yerleşken bala bağçasına alıp barğan yollar qurulğan soñ, Aliyevlarnıñ evi yoldan yarım metrge aşağıda qaldı. Şu sebepten yağanaqlardan soñ suv olarnıñ azbarına aqa edi. İspolniteli obeşçali nam zaasfaltirovat, no potom načali nemnožečko yulit, nemnožečko ne sovsem korrektno s nami razgovarivat, vsâçeski otmahivayas ot nas. Böyle al, Elzara hanımnıñ Devlet Duma mebusı Ruslan Balbekke muracaat etkenine qadar, yani eki buçuq ay devam etti. Rasskazala o svoey probleme, çto deystvitelno byla dogovorönnost, pričem etu alternativu predlojili sami zakazçiki nam, to est eto ne byla moya ideya. Mebusnıñ emirinen mesele çezildi. Beş kün içinde tış hızmetçi qapu ögündeki territoriyanı ve azbarnı asfaltnen töşedi. Большая помощь оказана и Русланом Исмаиловичем, и подрядная организация в том числе помогла уровень, скажем так, двора поднять на полметра и сравнять его с тротуаром. Ну и, соответственно, сразу вопрос закрылся по подтапливанию этого дома. Teşekkürler bildirmek içün Elzara hanım mebusnı musafirlikke davet etti. Спасибо Руслану Исмаиловичу за то, что он не оставил нас одних, один на один с нашей бедой, помог и откликнулся, и, собственно говоря, решил положительно нашу проблему. Большое спасибо. Endiden Aliyevlar qorantasına iç bir ava keder etmez. Ayşe Şulakova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Qırımtatarı, boks boyunca sport ustası Elimdar Seydosmanov Golos adlı vokal leyhasında iştirak ete. O, canlı yayınlar basamağına yetti, şimdi çerik finalda çıqışta buluna ve endi millionlarca teleseyircilerniñ sevgisini qazandı. I feel good. I knew that I would know. I feel nice, like sugar and spice. Я стараюсь не говорить рьяно о победе, что я пришел именно к победе, и смотреть именно туда, в победу. Я уже, уже получил определенный опыт, пользу от, этого, от этой передачи. Дойду до финала, дойду. В принципе, по всем показателям, по всем данным имею полное право. Elimdar Seydosmanov 20 yaşınace Taşkent vilâyetiniñ Almalıq şeerinde yaşadı, muzıkanen balalıqtan oğraşıp başladı. Mütehassıs bilgilerini Moskva şeerinde aldı. Нашел адрес э, Государственного колледжа эстрадно-джазового искусства. Подошел к двери, я помню, поймал парня, взял за парня за руку, первый попавший, спросил у него, кто здесь самый лучший педагог по вокалу. Он мне сказал, ну пойдем. Bizler Qırım sakinleri Eldarğa qol tutamız ve ğalebe qazanmaqnı tileymiz. Yarımadamıznıñ yüzden ziyade eñ küçlü sportçı ve idmancılarını çeşit namzetler boyunca mukâfatladılar. Paytahtımızda 26-ncı keresi Çempionlar balı olıp keçti. Qırımlılarnıñ muvafaqiyetleri aqqında bizim mühbirimiz Muhammed Zekiryayev bile. Eñ yahşı idmancı sayılğan Vilen Seytosmanovnı kuboknen mukâfatlaylar. Bir afta evelsi onıñ talebesi Ahtem Zakirov Rusiye çempionı oldı. Şimdi Vilen Saq rayonınıñ Cağa Quşçu köyünde idman ete. Onıñ 40 talebesi bar. Мне самое главное, мне кажется, в этой работе это терпение и трудиться, не унывать, трудиться упорно и терпеть. И результат обязательно придет. Gevorg Sirabyan ağır atletika boyunca Avropa birinciliginde ğalebe qazandı. Yigit yaş olğanına baqmadan, endi üç Avropa rekordına irişti. Bu 138 kilonen atıluv ve 161 kilonen itev rekordları oldı. Кроме тренировок и учебы больше ну, ничего не видел. Тренировался усердно, упорно. Весь год на сборах катался. Я был в составе, в резервном составе основной сборной России в том году, ну, в этом году. Весь год катался по сборам, э, набирался опыта и вот показал результат. Gevorg Sirabyan ağır atletika boyunca Avropa birinciliginde ğalebe qazandı. Yigit yaş olğanına baqmadan, endi üç Avropa rekordına irişti. Bu 138 kilonen atıluv ve 161 kilonen itev rekordları oldı. Я с детства любил, просто смотрел соревнования и поэтому пошел в тяжелую атлетику. Kuboknı yunan-roma uslüp küreşçisi Emin Seferşayev da elde etti. O, yuniorlar arasında dünya birinciliginiñ kümüş ğalibidir. Наши спортсмены, борцы, особенно борцы, прекрасно выступают. Есть чемпионы России, призеры э, чемпионатов мира. У нас вот Сефершаев стал вторым на чемпионате мира. И мы, конечно, гордимся то, что у нас появились уже чемпионы. И надеюсь, что в 2020 году у нас попадет на Олимпийские игры среди борцов. Ну, я, я считаю, на должном очень э, уровне, потому что у нас большое количество э, и э, в этом году присвоено мастеров спорта, большое количество побед. Э, ребята, которые показали себя наилучшим образом не только на всероссийских, но и на международных соревнованиях. При том, что вы прекрасно понимаете, что э, крымские спортсмены находятся в неравных условиях со всеми остальными. Тем не менее, большое количество побед э, принесли э, в копилку и наших сборной Российской Федерации именно крымские спортсмены. Memlekette sport inkişafına isse qoşqanları içün yüzden ziyade Qırım sakini teşekkürnamelernen taqdirlendi. Böyle etip Çempionlar balı sport neticelerini çıqardı. Teşkilâtçılar Qırım sportçılarına yañı ğalebeler ve irişmeler tilediler. Muhammed Zekiryayev, Vsevolod Matrosov, Millet içün. Aqmescitte regbi boyunca 40-tan ziyade eñ küçlü sportçılarnı ve idmancılarnı taqdirlediler. Bu sport çeşitiniñ vekillerini diplomlar, hatıra bahşışları ve çoq beklenilgen sportiv razrâdlarnen mukâfatladılar. Böyleler arasında Qırım müendislik pedagogika universiteti taqımınıñ kapitanı Seyran Asan Settarov da bar. Соревнования, конечно, проходят очень часто. Мы выступаем и на студенческих, и на взрослых соревнованиях, то есть э, на чемпионате России э, высшей лиги. Э, Последние соревнования это все-таки студенческие, мы заняли там шестое место. И пляжное регби четвертое место заняли. Вот. В связи с этим дали вот кандидатов в мастера спорта, первый разряд ребятам. Bugün Qırımda regbi boyunca 8 bala ve 2 büyükler komandası bar. Qırım cıyma taqımınıñ baş idmancısı aytqanına köre, dinamik sport çeşiti yıl-yıldan rağbetlik qazana. Самых лучших отобрали и. Сегодня будет производиться награждение, то есть поощрение, будем говорить, за достигнутые результаты. Ну и подведение итогов, что мы достигли. Aqiqiy deliqanlı centelmenler oynağan yaramazlar oyunı tamam böyle sözlerni regbi sportı aqqında Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ rektorı Çingiz Yakubov ayta. Bu sport çeşitiniñ ilerilemesi Fevzi Yakubovdan başlandı, dey. Onıñ aytqanına köre, bugün aliy oquv yurtunda tasil alğan studentlerniñ ekseriyeti cumhuriyetimizniñ cıyma taqımında çıqışta bulunalar. Вы знаете, и отрадно также и то, что все-таки вот эти ребята, им удается и играть в эту великолепную игру, и хорошо учиться. То есть как раз вот тот случай, когда в здоровом теле здоровый дух. Поэтому я искренне желаю им успеха от лица всего нашего университета. И мы как поддерживали, так и будем дальше поддерживать нашу прекрасную команду. Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız hayırlı aqşamlar.